Aber Freunde, henne mit der Baustell erst einmal. Denn wir haben ja noch eine andere Baustell. Und ich glaub, die dauert noch ein bissel. Ja, pass auf. Meine ganzen Pflänzlein. Die loss mer erst mal da. Denn wir haben hier in der letzten Aufnahme meine Stopglas gefunden. Alter, da ist er schon. Der Stopglas des heiligen Bruce Lee. Und da muss ich noch, oh Gott, alle und hinbauen. Und ich freu mich hinter Wohnung. Der Bedrock. Aber mir ist aufgefallen, da hab ich Treppen gesetzt. Und der Boden kommt da her. Was ist der Plan? Weil da muss ich ja da dazubauen. So geht das nicht aus. Moment, Sushi bleibt da. Die Zeich friss ich noch. Waren die überall? Da nicht, gell? Der Bedrock. 252. Das reicht natürlich hinten vorne, gell? Und der Bedrock war Mangelware. Freut mich zu hören. Das heißt, ich muss da gleich wieder umtigern. Oh, Bedrock. Bist du daheim? Ich möcht hoffe. Ich mein, durch meine Buddlerei sollte jede Menge da sein. Im Fall der Fälle. Das ist mir egal. Mit diesem Fenster. Nie wieder. Der hat sich da rennst. Ja, der Bedrock, der sieht das so doch. Hätt mich mal gewundert, wenn der nicht da wär. Wachs hab ich. Und sechs mach ich noch. Und da muss ich da noch den Weg umziehen, gell? Da mitten durch. Der die Song. Ja, pass auf, bevor ich losleg, werd ich gleich mal meinen Prozessor befeuern. Jetzt hab ich 1000 Blöcke produziert. Mal, ob die gelangen. Oh, Bedrock, so komm her. Hey, ich hab dort, das wird dauern, bis ich da drumherum bin. Denn wir bauen da schon wieder in einer anderen Dimension. Pass auf, das war das Loch da. Das ist aber ein Bienchen. Lachst du, Niki? Ja, pass auf, das Eck da, baue ich mit zu da. Moment. Zwischendrin muss ich mal raffa. Mit der Sau. Und du Sau, geh raffa. Dann schlag ich dich obi. So, das war jetzt ein bissel was über 200, oder? Wie weit bin ich da mit gekommen? Für die Veedel hat's net gelangt. Oh, Scheiße. Ich glaub, da werd ich arm mit dem Pflaster. Oder war es too much? Ich mein, das ist ja, glaub ich, insgesamt 60 Brot, oder? 60 Blöcke. Wo bist du mich? Alter, wie dumm sind 20? Dann ist die Figur 20 Brot. Oder dann nochmal 20. So, dann müsste das genau umgehen, oder? Nach Adam und Riese. Wenn ich verzählt hab, dann natürlich nicht. Aha. Das heißt, wie viel sind das? 21. Hey, bumm, geht's wieder los. Wie viel waren denn das? 20 bis da her. Aha. Ich glaub, ich sollte den mitzählen. Dann sind das auch 20. Aber das stimmt schon. Un des waren dann 10 Minutten. Do 20, passt schon. So, dann rupf ich des jetzt mit Victor, oder? Eben grad in der Rupfmanier. Jetzt hat en Reggae-Kling. Selbstverständlich. Un ich glaab, ich sollt bei der Gelegenheit mal wieder in den Bunker schauen. Denn der war ja noch net fertig. Ja, meine Straße. Ja gut, des is die richtige Breite, oder? Die muss so breet sei. Bei der Schlamassel do unten. Der raubt da die Nerv. Do brennt e Schwein. Am helllichten Tag brennen die am besten, gell? So, wie schaut's denn aus? Ende in Sicht? Noch net, gell? Noch lang net. Das Ende naht noch nicht. Pass auf. Jetzt mal e bissel Sushi für zwischendurch. Aber wie schaut denn des auf der Karten aus? Schaut des mächtig aus? Ich mein, es geht do bis do uffwi un do ummi. Jetzt hab ich, oh Gott, ich frier wieder da mich schon. Meine Fresssucht. Sehr fix, die liegt do unten. Wenn dann oben, ich wollt grad die Gas geben. Ja, pass uff, die ane Seiten do. Glei hab ich's. Im mühevoller Kleinarbeit niedergemetzelt. Halt die Biene, die pennt scho. Die kann nimmer. Und bin ich wieder wach. Ich glaab, die findt meine Bauweise ermüdend. Deswegen pennt die dauernd ei. Okay, Leit, Endspurt mit de Seiten. Ich mein, drüben kommt noch e bissel was. Ja, do hab ich bereits über 1000 Blöcke verhaut. Für a Seiten. Alter, do bin ich schon 20 hinter. Wobei, so, meine Stickel noch, das kann ma noch mache, oder? Den kriegen ma locker hin. Und theoretisch könnten dann schon mal die ersten zwei Baum pflanzen, oder? Also mindestens zwei. Ja, in der Stadtplatte soll e bissel grünen. Pass auf, Nummer 21 hinter. Wie schaut denn aus, weiter schon mal? Könnte sein, oder? Damit du gleich mal den Grundriss hast. Damit du weißt, was Sache ist. Pass auf, das geht dann. Da natürlich wieder umgehen. Ja, hier Stickies. Einer da, in meiner Taschen. Oh, da macht ma gleich wieder 1000 Stück, oder? Oder mal 2000. Prügel du in die Scheiße. Halt das. Alter, brauch ich do e Groza? War net de Plan. Das war net de Plan, ja, so emol. Ja, bin ich angesoffen? Und er jault mir mit seinen Smash ins Ohr. Für zwischendurch. Pass auf. Da hinten is noch. Da muss ich jetzt. Genau in die Richtung. So, Thomas, 20, oder? Natürlich.